Carona ancora triste Adda, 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 adda Adda, adda Adda, adda, adda Adda, vieni così, primo Guardami, guardami Vai proprio lì, vai lì Italia 1 Adda, adda Adda, adda Le due cinquecento metri Adda, adda Adda, adda Fino 08 Fino 08 Fino 08 Focciolè Vai, vai morbido E' una giornata D'albare Oooooop Tumbele Italia 1 Solo per numero 1 Presidente della Carona Fischi Club Fischi Club Fischi Club Perfetto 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 Perfetto